Pertama-tama saya sebagai abang kandung dari yang baru diantarkan ke pemakaman adik saya yang kecelakaan dari Jakarta, yang dimakamkan di Negeri Lama. Saya mengucapkan banyak beribu terima kasih buat rekan-rekan juang PBB yang ada di seluruh Indonesia, khususnya buat yang dari Jakarta yang sudah mau menuangkan tenaganya atau semangatnya untuk mengantarkan jenazah adik saya. Saya tidak bisa membalasnya dengan kata-kata. Dan saya hanya mengucapkan beribu terima kasih. Semoga PBB selalu jaya, sukses. Satu rasa, satu jiwa. NKRI harga mati. Oke. Iya, salamlah sama yang Jakarta. Iya. Bagaimana apanya? Kaitannya. Tadi sudah diucapkan terima kasih dari keluarga yang berduka cita. Ya, saya Joyce Chandra Panjaitan, mewakili jabatan Humas DPD DKI Jakarta, mewakili Ketua Umum Pemuda Batak Bersatu sekaligus Ketua DPD DKI Jakarta, mengucapkan turut berduka cita atas kepergian saudara kami, lae kami, Diki Saputra Tampubolon. Kami sudah memberikan semaksimal mungkin upaya kami dalam mengurus jenazah lae kami ini hingga sampai ke tempat kelahirannya, kampung halamannya di Bila Hilir, Negeri Lama, Labuhan Batu. Terima kasih. Kiranya Tuhan menguatkan seluruh keluarga yang ditinggalkan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Iya, mantap. Bang, buka kunci di. Buka kunci. Itu akor juga kan. Buka kunci di. Pe ma, barang-barang ni ma, barang-barang pribadi ma jo ate. Udah, udah semprot semua tadi, udah. Barang-barang pribadi ma jo. Barang-barang pribadi nih. Tolong, tolong, tolong ya. Ise naeng mangangkat? Galak kamu. Tarik, tarik, tarik. Lanjut dah. Tunggu, tunggu, dikeluarkan dulu. Oh, DPD DKI. Berdepan. As, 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 ya. As, mundur, mundur. Seluruh anggota PBB mengikuti sampai keberangkatan, sampai tiba di sini dengan selamat, yang membawanya oleh Ketua PAC Cipayung. Cipayung, Jakarta Timur, dan Humas DKI. Ya, jadi memang sungguh luar biasa ini karena mujizat Tuhan, kuasa Tuhan yang bekerja pada mereka. Kalau perhitungan kami sore sampai, tapi karena memang kuasa Tuhan bekerja pada mereka, hanya dua orang mereka yang berangkat, sehingga sampai di sini dengan selamat. Ini adalah sukacita yang besar. Jadi di sini, Kak, kedatangan kami kemari memang betul. Songon na turut berduka cita, i ma di parmonding ni anak nami on. Hata mauliate pe amang inang hupasahat hami. Ba, Tuhanta ma tongtong na mandongani hita saluhutna. Emma tutu. Emma. Udah. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Au Paniaran Tampubolon, boru Siagian. Di tingki on marpahompu ma au tu na peak di jolonta di bagasan tingki on. Na parjolo sahali, dohononku, mauliate ma di hamu amang pengurus PBB. Na on dope apala tangkas sadari on binoto songon dia angka kegiatanmuna. Sering do binege ala holan songon i santing. Ala di bagasan tingki on nunga dibereng hami bukti nyata kerja kerasmuna di na laho patureturehon sude angka keperluan ni bangso Batak. Mauliate ma di hamu amang, tarlumobi ala amang na ro sian Jakarta, jala pasahat hamu hata mauliate sian hami keluarga tu pengurus na adong di Jakarta. Ndang ala ni gogonta on amang, boi sahat bangke ni pahompunami di tonga ni bagasnami on. Alai gogo ni tangiang, Debata do na mandongani hita saluhutna. Molo ni pikiran borat do sitaonon on. Ni pangarantoan anakkon niba mangaranto. Dibaen tu na dao, hirim roha niba, angka barita silas ni roha do na ro. Ala di bagasan tingki on ro ma songon on tu tongatonga ni keluarga. Dipikiri rohanami songon dia ma mangurus di Jakarta, hape keluarga ndang adong apala na so hot disan. Alai mauliate ma di Tuhan, dipatudu do dalan asa boi sahat bangke ni pahompunami on tu negeri lama on. Dipatudu ma marhitehite Pemuda Batak Bersatu. Jadi mauliate ma amang, didongani Tuhan hamu sian Jakarta sahat tuson. Songon i do, sedangkan sehat hita, nga marngilutan daging, alai di bagasan tingki on hipas do hami, jala tarlumobi angka na masa di bagasan tingki on, ndang adong biar ni rohamuna, dipatuduhon hamu holongmuna i, hita na sama-sama marsitaonon di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tutu amang, dilehon Debata gogo di hamu, dilehon bisuk, dilehon pandaraman angka na denggan, asa boi lam tu dengganna punguan Pemuda Batak Bersatu. Asa boi ndang tahirim nian angka adong sitaonon songon on. Alai di ari-ari berikutna, sai adong ma barita las ni roha, boi tongtong hita marsada patureturehon. Jadi amang, sude angka pambahenanmuna, gogomuna, angka pikiranmuna na mangurupi hami laho paborhathon pahompunami sian Jakarta sahat tuson, mauliate ma amang. Songon na nidok ni halak amang Simarmata nangkaning, ndang tarpodom hamuna. Sai anggiat ma ditambai Debata di hamuna gogo, singkat ni angka na denggan naung nilehonmuna marhitehite paborhathon pahompunami sahat tu tongatonga ni bagasnami di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tutu Pemuda Batak tetap bersatu, tetap jaya. Jadi holan hata mauliate do na boi pasahatonnami tu hamu amang inang. Dohot sude angka dongan sahuta, angka sisolhot, nunga selama tarbarita monding pahompunami on, nunga marlaho ro torus dongan sahuta laho manungkun anakkonnami on. Alai di bagasan tingki on tarlumobi ma di hamuna saluhutna na mangalehon tingkimuna, mauliate ma di hamu amang. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on hami keluarga Tigu Tarapul, asa dipatuduhon hami tutu naung Kristen hami, naung martuhan hami, asa dipatuduhon hami ma benget ni rohanami di tingki na ro sitaonon on. Jadi amang, molo tung hurang pe panyambutannami hami angka na mardongan tubu di bagasan tingki on, maklum ma amang ala waktu. Jadi molo tapaborhat pe annon pahompunami on di bagasan ari on, misalna seandainya halak amang adong tingki ni halak amang, leanonnami dope tingki tu hamu annon laho mandokkon hata angka apul-apul tu hami. Jadi molo pe hurang hami menyambut halak amang, didok hami pe tu pamoruonnami annon asa diparade hamu minum manang, maklum ma jo halak amang di bagasan tingki on ate. Iya. Jadi di hita tarlumobi Ompung Grace, apa pun yang terjadi, semua sudah ditentukan Tuhan. Kuat, harus kuat. Ndang leanonna tu ho sitaonon molo so sanggup ho. Unang pikir-pikiri. Sada-sada gellengkon dialap Tuhan i.